Yavru bir kedi ve bir makinist, insanlık ölmedi dedirten görüntüler Bakırköy durağında kaydedildi. Marmaray seferini yapan makinist Bakırköy durağındaki raylarda bir hareket fark etti. Siyah minik bir kedi hiç tereddüt etmedi. Tren kediye doğru yaklaşırken frene bastı. Raylara indi. Yavru kediyi raylardan alarak durakta bekleyen vatandaşlara verdi. O anlara tanıklık eden yolcular makiniste alkışlarla teşekkür etti. Kahraman makinist trene geri döndü ve yoluna devam etti. O anlar saniye saniye cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.